Hello friends, haino hai lamsogo norok jotono no. Friends, norok ano comment khai sahorkha, driver tai helper ni form no bahai khe fill up khainai abono kisa sajadi hinwi nai, hinkhe abono ang norokno sanani bagwi o video no ma slamkha. Hinkhe friend, norok nai tongdi o video no puila thik paithak jora. Hinkhe aboni logi norok tei kaisa kok ano comment khai sahorkha, abo wngkha khe helper o apply khainani bagwi nai driving license twra nangno hwnwi swngkha norok ano. Hinkhe ang norokno tabuk clear khainai, helper ni bagwi ni jara apply khaina muchungnai rok, borok oro kuno driving license nangya, borok oro apply khaina bagwi bongni qualification jara 8 pass wngjak, borok oro apply khai mannai. Hinkhe aboni logi o jodi nongni bagwi nai oro borok desirable qualification swikhe, jodi driving license tongkha ba teibo chao hwnwi nai borok samani se do, aro kuno nangnai nangsuknai hwnwi saya borok. Oro norok 8 pass wngkha khe no apply khai mano, norok nisinto kheno apply khai di thangwi nai, borokni date rijak 21 tarik December 2022, tai o jaga o bebakno time rok bo rijak, norok koitani bisingo thangwi bongni je o location rwmani oro thangwi sogwinani bagwi nai, hinkhe o jaga o location to oro rijak conference hall Tripura Veterinary Council. Ang nokno puilani video bo sakha, hinkhe jodi norok video naiya hwnkha khe ani description box o link rwi rwano, aro bo ang norokno pura detail bai sakha, aro thangwi norok nai mannai. Hinkhe chwng oro tabuk nailainai, oro puila form bahai khe fill up khai abono chwng nailaigrana. Hinkhe aboni logi norok tam tam nangnai document aborok bo chwng nailainai. Hinkhe norok nai tongdi o video no, hinkhe puila chwng oro nugwi tongo norok, o jaga o nukha, mo wngkha khe jara helper ni bagwi ni apply khaina muchungnai rok borok ni form o. Hinkhe norok o jaga o post apply for, o jaga o norok je post ni bagwi apply khaina muchungo a post ni bumung swidi. Hinkhe mo tei helper ni bagwi hinkhe oro helper ma swinai. Aboni pore number 2 o nugwi tongo, oro hinkhe norokni bumung swidi. Aboni logi o number 3 o tongo, oro wngkha khe nini babuni bumung swidi. Aro jodi kaijak bwrwi kebo wngwi tongkha khe bini babuni bumung swiyawi bini bwsaini bumung phano swi mano. Hwnkha khe oro jara sikla bwrwi hinkhe borok wngkha to bini babuni bumung ma swinai. Abo hai khe yang yagra side o tongo, oro wngkha khe passport size photo kaisa ma thepanai. Hinkhe oro number 4 o tongo, oro khe gender, oro jodi chwla hinkhe male, bwrwi hinkhe to female, abo norok chwla bwrwi jani jani o jaga o swidi. Hinkhe abo hai khe oro number 5 o tongo. Obo wngkha khe date, month tai year. Nwng bo somoio achaikha, bo maso achaikha, bo sono achaikha, abo jotono norok oro fill up khai rwdi. Abo hai khe no number 6 o tongo, oro hwnkhe norok interview rwmani a din jora norokni age bwswk wngkha, abo norok oro swidi, nokni date, month, hwnkhe tai o jaga o son, abo jotono swidi o jaga o. Hinkhe number 7 tongo o jaga o marital status, o jaga hwnkhe norok swidi, jodi kaijak hinkhe married ridi, kaijakya khe unmarried ridi. Abo hai kheno chwng naithlainai, hinkhe number 7 o nugwi tongo norok, oro wngkha khe number 8 o nugwi tongo, oro khe contact number, norokni phone number swidi o jaga o. Tei norokni email tongkha khe norokni email bo o jaga swidi, number 10 o wngkha khe oro tongo correspondence address, o jaga norokni parani bumung swidi, tei post office rok, PS rok, tai district rok norok swidi o jaga o, o box o. Abo hai kheno o jaga o tongo permanent address, oro bo norok same swidi. Abo hai khe number 12 o tongo, oro wngkha khe jodi nwng ST hinkhe ST swidi, SC khe SC swidi o jaga o. Oro jani jani caste swijaknai, hinkhe abo hai kheno oro number 13 o tongo, omo hwnkhe norok fitness certificate kaisa nangnai. Jodi norok obo nana hwnkha khe norokni gana gini to hospital tongmani, norok aro thangwi nai nokni physical fitness certificate norok tikhlai mannai hospital o thangwi nai. Khe norok abo thani naidi. Hwnkhe oro number 14 tongo, omo khe to no objection certificate, omo hwnkhe jara oro present o jara employee khai tongnai rok borokni bagwi abo hwnkhe norok nangya. Hwnkhe aboni logi oro teibo tongo, omo hwnkhe khe nangmani document norok oro form ni logi attach khainai. Nokno ang puila sakha video o, puila swlammani ha video o aboni link rwi rwano. Aro ang sakha, nokni PRTC to sure tongna nangnai, aboni logi nokni original document bo ma twlangnai, a interview rwmani dino borok document verify khainai, a dino nainai bebakno. Khe tinini video ta aswknai, norok oro signature kaisa di last o, aboni logi date tongo, je dino norok joma rwya date no swidi, norokni aboni place swidi o jaga o, hwnkhe aswk sinai video. Tai sob somoino ani o channel ni bisingtwi Tripura hasteni government ni joto je job tongmani abo notification mannai, hwnkhe norok o channel no subscribe khai tongdi tai bell icon bo press khai tongdi, jephuru ang upload khai aphuru norok video notification mana bagwi. Hwnkhe aswk sinai tini video, jotono no hambai tei waisa.